Inilah salah satu alat untuk menakuti burung pipit atau burung emprit. Biarpun tidak ada angin atau angin sedikit, dia bergoyang-goyang. Itu saya buat dari bungkusnya terpal yang baru saya beli kemarin. Ini bungkusnya. Jadi saya buat untuk weden-weden atau untuk menakuti burung, biar burungnya lari terbirit-birit, terkencing-kencing. Ini saya kasih bambu sebesar jempolan kaki. Nah, ini kalau terkena angin sedikit aja nanti goyang-goyang, burung akan lari terbirit-birit dan minggat. Oh, tertiup angin guys. Oh, itu warna biru sama warna merah. Tertiup angin sedikit aja sudah goyang-goyang. Nanti burungnya bisa lari terkencing-kencing. Biarpun tidak bunyi, yang penting bisa bergoyang itu anunya. Apalagi kalau dikasih musik dangdut, goyangnya akan semakin ngebor dan ngecor. Ini saya kasih jaring ya, biar aman, dan itu penakutnya burung. Oh, itu burungnya guys, datang guys. Oke, selamat bekerja ya benderaku. Usirlah burung-burung emprit dari tanamanku. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.